Голос Умарова, Зинджикати Республика Сининда, Пазапастағызын регион аразында ерті. Ол Кадышевтың адының культура пазачунчаячызы кінінді болған. Марық аралысшылары амғы эстрадоңдайларына келістіріп, рысарын толдырғанар. Өйіне ол хакас тілінінің сәрінерғі керектілген. Музыкальная школа зармины меня учим отчурган, а меня играющим музыкальный колледж там да ваканда, то играющим уга там могут сорнавшин кандар прайсы вот прям хорошим. Сынапта Марга Арлс чылары чахсы кимнин стерин көст кандар, саранчыларны эки чары паланар, ол читер. 16 жастықтың Чибіргалты жасқа тері, базы Чибіргалты жастықтың ұлығылары. Мұнды ненжіде жастық бол. Үніңні бір болзы базы үрлер қақыт жатсам, саға сәніздар, чол Мин сине, парень.
Марах регион Арсининде иштрилчетканде орындагыр жылар арызында талык катыг барган. Прайзлы ул талыгны ирт булбаныр, анын арчок терге керек ин күстүглери арылысканар. Үнпегүннүн пүсү болгон на аржыларды кызытанмас сыныга чыгарырга. Но пүлгө марах межрегиональный регион арызында болбаганда отбор салы хазгарах болгон. Хазарарах болгон. Жюри азнада нема истеп хайбелерин иштен иштербенерде андыглар парлар болган алайба нема сарын турстры неме сары алайба музыка фонограммалары сала уйонарахт андыг неме салтагларга прайзын иштербен залганлар ин турстуглары өнүндө ин күстүглери прайзыда нема аралысқан тізі сабы болбасын екі. Немезі шапсықтық болған үнетін сейхтарға неме тұрсылығыланар пістің Альбина Лақтаева. Ол еледі неме 30 жыл культурада тоғынчы шапсықтық болған аны көрегі. Пістің екінші номинациясында шибіргі 6 жастан 106 жасқа да шетірі шарадылған аралызығы. Анаңандар пістің анда алжы болған саблығы тоғынчы Николай Николаевич Толмачев. Аны хажынан күрбен кізлер по немедан марғда ал жоңдайынан ұрланын көрген. Сүн марг аз ирче анын арманды көрбинчилер синсарнирга үнөтүн үгрөндөзүңмө алай чух хакас тилин билчезиңме сарын экен басхан сарын амгы эстрада килстра болуп төз ксиндили кимнелген болсун син мага үнөтүн болсо сүн чух табадын ма күн шахаяк Yeah.
Андрей Свягина постағы голос үнді чиңісші болған. Екінші марығда Виктория Димчикова гран-прині қолға керген. Пүл ол позының сарының толдырған. Санчап, сенер, санчап, Хэнзи, күнсай, керексін маға си. Чохмага ты не чипище, хай ты сильный мин, амдыхича. Могала чилеги хай напшагины, хай ты да полагим хиринда. Характары быстро хаспарза, сизанерзы, синтячок пылезы. Уй, гущады, олмага, пирвинчи, савучачи. Марығда ол позының сарынын, позының шүрегінді ашырған, шүйтті сағын шүрген сарыны қайдырды, ол тұсты қайдырды, олға шүре шатқынма қайдыйба, аңызы неме салбин қайдыйда болған оланы, анаңындар позының сүстерінге сарын басылған. Ол екінші орында лауреат болысқан, но немезе юрністігі ол, при композитор Хосфорган Помарвида Шахсы идил на нима манан манандара пасын кюмна барана пасын. Помар анзанан чапсах. Манда кюп на предечерда толдарл бан сарнерна из тибалар качарир. Иди Игорь Бергаяков там много сарны пастазана толдарган Анна Тиникова. Ол идёк чибіргалты частықдан ұлығылары номинацияда екінші орынға тұрысқан. Нұрға кешім, келмезін сен біздің жерде, сені сақта, мен қарасы қазында. Сені келмезің де білмен сақта, қорлап шаққан қарасы қазында. Тигр деги шилдестан, шетикен.
Радым сарын пастағызына сарналған кө Игорь Баргаяковты. Тапу килген чон прайзы неме билчистик тадырдынан ғырланыр. Анзы хынық білдірген тігі тувада килген ол үйін тадыр тілдің прайз үстерді билчистик ғырлап ерген неме прай неме көрігжілердің шүріктерін хайылдырып приз зрительских симпатий адылған ол ең ұлық гран-принің сонды андығы тұрстығы неме орын болшы. Базы бұғызының номинациясында 16 шибірге 5 жастығы ұржыларының арызында бастағы орын лауреады болып сұған. Читар арызында Сылдыс Мантполның қады бастағы орынға сұқын пыстың чылды зағыпс Валерия Кыржынакова. Қади чүрік сіністігі толдыр берген ол Олег Такаяковтың сарынын. Көздік бастыл чатқанда сезінгін болар зәр, ол на оңдайның ұрланын. Тегі тайығыдан қызлас, алы жақтан келген Алина Капсаргина, оға
нима морсомнаг Арлан, ол нима Татьяна Доможакованан нима спектакль да айдолы дан ханалжостара спектакль да тананан сарнан уга чахсы ты тузымны шурах тибр да сарнабсхан ол идёк нима икинчи орунны лауреат болбускан кишилер номинациясында. Тиражында икенче орын алган Ольга Кызласова, ол Альфред Бурнаковтың «Сағынғаным» сарынын толдырган. Орынар балар хостра пирілген
читарарызында екінші орыны пазы Аяна Чыбадаева пергінір. Мен колледжді үгіреншім музыкальный на скрипке ойныпшым. Участниктар все мағат сарныпшылар. Конкуренция бар. Бұсарын менің бабым басал. Папа Марас Чыбадаев, режиссер. Марығыны чарғылерға сейдік болған. Жүрек кінезіне бір талыстық сұруғыды Позының үкінші үнін берір правызының тұзылынырға келіс барған. Ол Марығының ең ұлық сейін кемге берірді талызық болған. Үн гран-при Мари Эржена по Санжиева болған Позыда. Олар пістің Юлия Тинникованың қады тенге балылар ал болған болғаннар. Че жюрийның князі болған Масла Татьяна Алексеевна, ол саблық тоғынжы, пістің бұл саблық эстрадар жылардың көбізін аның қолында бұл ұлғышидігілерге, шитерерге күс қосқан тоғынған мұттып. Аның бір үні қозы, берілген үні қостыра гран-при Санжиеваға берілген. Оңнығылы өрінмен, че олаған көрек жылдар, мен зағыншым көбізі шарасқанар, ол Морсымны ғырлан, школа пілтіршедір, оперный певицет, операға өбірін Морсымны чақсы ғырлан, оландығы келген кізі Алчевскан. Сейп түрін чегірім, Oh.
На самом деле, честно признаюсь, нет, я не знаю хакасский язык, слушала очень часто оригинал, вот, и очень часто слушала, вникала, и вот так как бы постаралась. Язык было сложно, честно скажу, потому что мне надо было действительно скрупулезно вот это все учить, потому что, ну, было сложновато. Иди Юлия Тинникова улуглар арасында бастағы орында болпарған. Ол Ирина Кханымының хады Альбина Курбежекованың сөздеріне базылған хоры балық Игорь Баргаяковтың сарынын толдырған. Oh!
Анжела Тиникова. Бастағы зыны бұл конкурсты аралыз шыпс. Оға өрністігі біздің аймық басқы сарыныр бір эстрады сарыныр. Анаңары ол өрністігі базы өрністігі Бурятияның келген, Бурятияның базат Иваның келген біздің ал жылары бізе тәдір сарыныр, біздің тәдір сарынаныр. И уға күніме кірген Хакасия сарын. Ол сарыны менде, сарыны шеманың ары, уға күніме кірген. Иледір жыларны алынжы сыйықтырның танықтып салғанар. Иди Хакас сарының ең жақсы кейбірлік толдырған үшін Дмитрий Сафьяновты аданнар. Таштып чирының көкжізі бозы басқан сарының халық өмінің хады толдырған. Артизы Геннадий Чаптыковты ин артық сценадағы омы үчін танықтанар. Ол Георгий Челбараковтың хыныстың ырын морсымнығы сарнып берген. Тернемізіне, керек бізіне,
Пастағызыны Марғда арылызып, асқыстын келген Надежда Пономарева чар пастығы үшін таңықталған. Үдек асқыстын келген көгже Рустам Иптешев, Пұспасқын сарының көргжілерінің күміне кірген. Алтайдың үшін тұрсықан Аржан Түденев.
болмында агбанда болчу тогунчу күбүзү андар шаяшы кыздырды четкен болор бир ол турстура араласкан алтайдын үчүн неме шон сарынын такпакундайынан пазылган сарыны күн күндөгө тилстрейб алып мосумну арлап берген үнөтүн сыйык алган журидан неме бул марыгда Марғыны палан ұстырдыңар чоқты апарзы, мұнда эстрада сарыныңар, көгдіңер, дерін білісті кізілер болғанар. Күстік жүрі болған, князінің шоқтам ол, Маслова, ол Сабылы тоғылжызы, культура, искусствожы, базы біздің Сабылы Хакасияның артизы Мария Янгулова болған, базы біздің шит, поэт, неме, Елена Сагатаева көп насарынар бұл марғыда ненже болған насарынар я сөздерін ол басқан. Мелодия Саянский город шон арасындағы марғының түстек жезі неме, генеральный продюсер Эрес Парбах Олавиш Кулар келген. Ол күстігі музыкант, қажының шиттіңізгара тоқын парет. Базы пресе аниме Бурятияда келген искусство жазы, культура жазы, саблыг тоғын жазы. Бурятияның аниме ин артық аниме сарынын шибірген жекті басқан композитор Церен Дашиевич Шайженимаев. Марғылар поза ештіше, шон арасындағы марғы аниме Серебряный лебедь, серебряный лебедь адарчы. Аза генеральный спонсор Сипкин Сергей Александрович, РТС каналдың немі. Сутақ жызы Анастанда клип, гран-при клип, бастағы орны Юлия Тиникова клип, сорылар. Бұл марық хакас эстрада сарынырны аймық басқа сарының теледергі оңдай перші. Үнді на сарыныр, на ұржылар сықсча, видеоклиптер сұрсча. Бұл жүнжі марық күйсеткен үшілеші ларызынға бұл неме сынапта на сарыныр неме джаз оңдайынан, блюз оңдайынан сарынан неме қайда қынығы шапсық неме рок оңдайынан сарынан идек. Морсымның неменің постелінің пістің тақпақ. Бұде немәже импровизация ондайынан сарынан сарын бұл рок басқыда стилдерге ға келісіше. Амбалық чына, че санай танс тақпақты қатихмір аның қатығы бұл бұршы шығас ба? Иә, ол неменің Даяна Шур. Саблыг Даяна Шур, саблыг джазовый неме ржи, анын сарынын пистерин тақпақтан біріктіріп деп оға жапсық көрінген. Жапсық үйнетін сайық алған оланын үшін, ол джаз неме пөлін досқан бұлтыр. Сағыншам андағы кезлерді шиб алып, болыс берзі, от мұндағы жапсық неме ржилар ұламық көп болар. Хара сухлар болбан болзай Хазыр сухлар хайдан сыгар жин Хыс балалар эспен болзай Халык шоны бүз Біз бұл тақпақты кейбірлі толтыршытқанына көніп барғабыз.
бди на умдейнан кюст пергене уга чапсых. Ходи кюршепс, пстынтель, джаз, блюз, пазапасхам гэстрады умдейларга кильстра болтыр. Пазанимы чапсытхын бу марға бір сарыны өнетін хакас тіліне тілбісті балтырлар. Саблық Руслан Ивакиның сарынын толдырша Тимир Чулжи, Валерий Быков. Пухалыгылар сагынчым 5-6-10 жыл базынан шиттерді күніктерге постың тілге сарынырды сарынап жүршітсе дискотекады пайрымнырды посондайлары сыбыра толдырылығы керек. Андық бүгінірдің бұл марық ешткен формат теніме қынығу қарық че үйінінді хакас тілінің басқа жердің аржылар олығылап сарынап жатқаны аңызы жақсы. Аңызы оға естіг. Маға ол түстен кезге оға естіг білдірген. Голосын марық сағам спонсорлар полызинан ертірілші. Мындағы чақсы бастығыны Уламоқ пөз ксенге көдіріп, республика үлгілерінің полызығы болған полызы чарерчық. Мында ненжі-ненжі көгіжінің, кебілісшінің, ұржының, үгірітшілерінің тоғызы. Аға хозы хакас тілін тілі дәріне ұлық хозым. Хайдетен бір марықжы хакас тілінің чақсы сарнер үшін күнің сай хаттығы тоғынырға келісі. Бастағы голыс үн регион арсиніндегі марық чақсы ертпірді. Ненжеді чылпазының арсы басқа ханчиріндегілер хакас тап ұрылып сығарлар. Аңзы соның көріндей. Together.